Hola chicos, ¿cómo están? Buenos días, soy la profe Rocío Salvador del Instituto ISEF de Villa Mercedes San Luis. Bueno, para comenzar con la actividad de hoy, vamos a hacer movimientos articulares, movimiento de tobillos, luego por el otro, movimiento de rodillas, un costado, hacia el otro, movimiento de hombros, movimiento de brazos adelante, hacia atrás, movimiento de caderas y de cuello. Muy bien, chicos. Espero que estén todos muy bien, espero que se estén cuidando, como siempre les digo, ahora más que nunca. Que bueno, estamos en esta situación de que tenemos que cuidarnos mucho por el tema de todo esto que está pasando, usar siempre el tapabocas, el alcohol en gel, y salimos a la calle, cuidarnos más que nunca, y cuando volvemos higienizarnos siempre 3 veces al día, nos tenemos que lavar las manos para protegernos. Bueno, en el día de hoy voy a contarles un cuento, un cuento que la verdad que me pareció muy lindo y me gustó. El cuento se llama Los hermanos gemelos. Ellos eran hermanos. Uno se llamaba Día y el otro se llamaba Noche. Uno era súper activo, andaba todo el tiempo de acá para allá, saltaba, corría, iba hacia adelante, hacia el costado, para atrás, para adelante, hacía de todo, no se cansaba nunca, andaba todo el tiempo, arriba, abajo, se tiraba al piso, hacía lo que quería. Y el otro, su otro hermano, era muy tranquilo, era la Noche, y él lo observaba, porque como él era muy tranquilo, lo observaba mucho. Entonces su papá le puso el nombre Noche, o sea, que guíe nuestra oscuridad, que nos ilumine, que podamos descansar de noche, poder dormir más relajados, más tranquilos. Y bueno, ellos eran hermanos gemelos. Era muy diferente, uno era muy movedizo y él era muy tranquilo, muy pasivo, como que le gustaba estar muy relajado siempre. Se llamaba Día uno y el otro se llamaba Noche. Su papá le puso esos nombres, porque claro, nada que ver, uno era súper activo y el otro era una tranquilidad tremenda. Así que ese era un cuento que yo lo había escuchado, que me gustó mucho y nada, se lo quería contar. Para que ustedes sepan que en el día hacemos muchas cosas y en la noche nos relajamos, nos acostamos, nos bañamos y nos comemos y nos vamos a dormir. Bueno, espero que les haya gustado la clase del día de hoy, que fue muy tranquila, muy pasiva. La verdad que me gusta mucho estar con ustedes en nuestra primera clase, en nuestro primer día. Espero que sigamos haciendo las actividades y que del otro lado ustedes también las puedan hacer y que bueno, sus papis, sus mamis o sus hermanos o con quien estén los puedan ayudar. Bueno chicos, vamos a hidratarnos mucho, vamos a tomar agua, vamos a descansar un poquito, aunque no hayamos hecho nada, vamos a descansar y vamos a terminar con el día de hoy. Vamos a, como les venía contando, vamos a ir despidiéndonos con una canción que me gusta mucho, que es muy tranquila, muy tranquila. Y como siempre les digo, tomen mucha agua ahora que vienen los calores, mucha fruta, verdura. Y bueno, cuídense más que nunca ahora que ya falta poquito para que termine todo esto y que podamos salir a ir a las piletas, pero siempre con mucho cuidado. Bueno, para ir despidiéndonos con la clase del día de hoy, voy a poner una canción para ir despidiéndonos. ¿Qué les parece? ¿Vamos? Escuchen. La estrellita está arriba. Escuchen. Estrellita, ¿dónde estás? Quiero verte titilar. Vamos a entrar en la colchoneta. Sobre el mar, un viento
como para ir despidiéndonos del día de hoy. Espero que les haya gustado mucho el cuento que les conté. Que les puedan contar después a sus papás, a su mamá, si no lo pudieron ver, se los cuentan y de noche para que cuando se van a acostar, ustedes le puedan contar ese cuento. Bueno, chicos, nada, terminando con el día de hoy, con la actividad del día de hoy, nos vemos la próxima, nos vemos mañana. Espero que puedan hacer la actividad, que puedan contarla. Y bueno, como siempre les digo, cuídense mucho, ahora más que nunca. Y bueno, nada, yo acá tengo una colchoneta, acá atrás mío, puede ser una colcha o lo que tengan en casa. Vamos a sentarnos, vamos a relajarnos un poquito, vamos a respirarnos para ir despidiéndonos del día de hoy. Espero que les haya gustado muchísimo, a mí me pone muy contenta estar con ustedes. Y bueno, nada, cuídense mucho, como siempre les digo, usen tapabocas con el gel cuando salgan a las calles y cuando vuelvan a su casa se higienizan bien las manos 3 veces al día y así poder cuidarnos más que nunca. Tomar agua, frutas y verduras, que eso es muy sano. Bueno chicos, espero que les haya gustado la actividad del día de hoy. Fue muy tranqui, pero bueno, es una clase que me gustó mucho, así que bueno, espero que la puedan hacer, que le puedan explicar a su papá y a su mamá, si no la han podido ver. Y bueno, de acá les mando muchos besos, que se cuiden mucho. Y otra cosa más, siempre vamos a estar juntos, aunque sea del otro lado de la pantalla, y hasta que volvamos y nos podamos encontrar de nuevo como todos queremos. Así que bueno, les mando besos gigantes a todos, cuídense mucho, yo acá ya me voy despidiendo. Y como siempre les digo, los quiero mucho y bueno, esta es nuestra primera clase, nos vemos la próxima y bueno, así seguimos con nuestras actividades. Les mando besos gigantes, abrazos, muchos y como siempre les digo, ese cuento cuéntenlo porque es muy lindo. Chao chicos, nos vemos la próxima y acá nos estamos viendo, yo voy a estar siempre acá. Chao chicos, nos vemos. Chao. Besos. Chao.